Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ba INPM ho montante millaun 17.369 pasa iha faze espesialidade, no bankada opozisaun rekomenda ba governu atu solusiona problema ai-moruk. Iha sesta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál kontinua halo diskusaun no aprovasaun ba Orsamentu Jerál Estadu 2026, iha faze espesialidade loron dahitu nian. Iha loron dahitu ne'e, Parlamentu Nasionál halo votasaun no aprovasaun ba orsamentu kada instituisaun públiku, instituisaun institutu públiku, inklui Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, ne'ebé ho montante millaun 17 resin. Deputada bankada PLP, Maria Angelina Sarmento hateten, kada tinan aloka orsamentu ho valór boot ba INFPM, maibé povu kontinua halerik ba ai-moruk. Nune'e, nia rekomenda ba governu atu solusiona lalais problema stock out ne'ebé daudaun ne'e sai preokupasaun públiku. Tenke hakotu siklu dependénsia ba sosa ai-moruk iha rai-liur, tanba tékniku médiku balun iha rai-laran mós bele prodús ai-moruk. INFPM, kona-ba ninia orsamentu ne'ebé maka aloka iha ne'e hamutuk 17 milhões e 70, 369. Ita hotu hatene katak ita-nia situasaun iha Timor-Leste, bainhira ita ko'alia kona-ba asuntu saúde, sempre ligadu ho problema ai-moruk. Mas agora, kada tinan ita haree INFPM ninia volume orsamentu ne'ebé mak tau aloka ba fornesimentu medikamentus, kada tinan ita haree iha aumentu. Mas kada tinan ema sempre halerik dehan ai-moruk la iha. Piór liután kuandu ita bá konsulta iha ospitál, ospitál ida ne'ebé tem todas as condições, porque injetadu por, através do Orçamento Geral do Estado, mas doutór sira, médiku sira sei kontinua rekomenda ita bá sosa ai-moruk iha apotek sira. I povu barak maka dala barak hetan difikuldade, tanba sira dala ruma la iha kondisoens atu bele sosa ai-moruk iha apotek sira liur. Mas ho osan boot ida-ne'e, ita bá hola ai-moruk sira diretamente iha fábrika ai-moruk sira ka, keta ita sosa haknauk de'it. Tanba osan tau nafatin, ho montante ne'ebé boot, mas ai-moruk stock out nafatin. Mais ou menus nia problema iha ne'ebé loos? Bele ka lae Timor-Leste ita hanoin ba dook, ita bele solusiona buat ida ai-moruk stock out ne'e, liuhusi ita-nia tékniku médiku sira balu mós, apoteker sira mós, barak mak bele prodús ai-moruk ho matéria-prima iha Timor laran rasik. Enkuantu deputada bankada PLP, Irene Gonzaga, husu Ministériu Saúde atu kontrola apotek privadu sira iha Dili laran, tanba dala barak sira fa'an ai-moruk tau presu tuir sira-nia hakarak. Ministra, atu bele halo kontrola ba iha apotek sira ne'ebé ke agora apotek privadu sira ne'ebé ke iha Dili laran, ita haree ke barak tebetebes. Tanba kuaze ke apotek sira-ne'e sira fa'an ai-moruk ne'e tuir fali sira-nia hakarak, presu tau tuir sira-nia hakarak. Mas piór liután kuandu hetan reseita mai husi Hospital Guido Valadares, kuandu haruka husi Hospital Guido Valadares mak fó reseita, entaun ba iha apotek ne'e sira haree tan ho doutór nia reseita, entaun ho ne'e presu bele sa'e liután. Ne'e mak husu ba señora ministra, favór ida toma atensaun ba iha apotek sira-ne'e atu nune'e labele tau presu ba ai-moruk sira tuir sira-nia hakarak. Nune'e mós deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta dos Santos, sujere ba Ministériu Saúde atu tau atensaun mós ba farmásia ka sentru konsulta sira ne'ebé halo reseita médika maibé la tau ai-moruk nia naran. Farmásia produtus médikus, atu mós bele kontrola farmásia sira Dili laran ne'e, ou hotu postu, sentru de konsulta sira Dili laran ne'e. Tanba wainhira reseita médika ne'ebé mak sira fó, halo deskrisaun de reseita médika ne'e iha, mas depois ai-moruk ne'e mai tau ne'e, la hatete ai-moruk nia naran ida. Entaun, ida-ne'e problema. Ha'u labele temi be instituisaun, klínika ida-ne'ebé, maibé ida-ne'e maka akontese realidade iha ita-nia rain. Tuir fali. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, rekoñese iha tinan 2023, ai-moruk stock out, lo lamentavel tebes, maibé daudaun ne'e governu halo ona mudansa. Enkuantu kona-ba farmásia privadu, Ministériu iha ona dekretu-lei ba rejime de importasaun, armazenamentu, distribuisaun no esportasaun ba produtu médiku, atu farmásia privadu sira estabelese transportasaun husi ai-moruk, hodi fó umidu di'ak ba pasiente sira. Iha 2023, loos ka lae? Iha mais do que 30%. Entaun, iha ne'ebá mós ita hasoru problema barak, barak, barak tebes. Hanesan ita-boot sira hatene katak tinan naruk ona ke médiku sira halo pasa reseita ba iha klínika privadu. Maibé, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, ita mós halo ona dekretu-lei númeru 2/2025, iha 22 de janeiro, ba iha rejime de importasaun, armazenamentu, distribuisaun no venda e esportasaun de produtu médikus. Ba iha ne'e, iha pontu situasaun ne'ebé mak ha'u hakarak esklarese iha ne'e, iha ne'e ha'u hanoin ita-boot sira bele akompaña, por ezemplu, ita halo mudansa ona ba iha farmásia privadu sira, ita atu estabelese oinsá atu halo transportasaun karik husi ai-moruk sira ne'ebé mak ita transporta ba iha mekanizmu armazenamentu. Atu nune'e bele mós fó úmidu di'ak ba iha pasiente ou preokupasaun ba iha médiku sira ne'ebé, ou pasiente sira ne'ebé atu hemu ai-moruk ne'e rasik. Ita presiza atu fó valorizasaun ba setór saúde. Ai-moruk la iha liu, ne'e la loos. No orsamentu ne'ebé prevee ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médikus hamutuk millaun 17.070.369, ne'ebé aloka ba kategoria saláriu vensimentu 868.816, bens servisu millaun 14.550.000 473, transferénsia públika millaun 1.550.500, no kapitál dezenvolvimentu rihun 100. Aleinde ne'e, INFPM mós iha programa funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál, subprograma 510, programa kuidadu saúde primáriu, subprograma 528, programa kuidadu saúde ba sekundáriu i tersiáriu, ho subprograma 529. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.